Үтүмэн үтүө киэһэнэн күндү саха телевидениетин көрөөччүлэрэ, өрүү буоларын курдук, чэппиэр күн киэһэ олох үһүгэр биэриини быһа эпииргэ көрөн сэргээн эрэҕит. Бүгүн эһиэхэ анаан эмиэ биир чаас устата быһа эпииргэ үлэлиэхпит. Хомус музыка инструменнэриттэн саамай кыралара, дьоҕустара буолар. Хомус быһа холуйан 205 норуокка баар музыка тэрилэ дииллэр. Ол гынан баран, хас биирдии норуокка тус-туһунан сайдар. Омук аайы хомус оҥоһуута, материала, быһыыта, дорҕооно, тардар ньымата дьүөрэлэспэт. Олох атын буолар. Холобур, саха ууһун оҥорор хомуһа сүрүннээн кылыһах дорҕоонун таһаарар диэн баар. Хомус саха култууратыгар киэҥник биллэр күннээҕи олоххо-дьаһахха ойууннар туттар тэриллэрин быһыытынан туһаныллар диэн Саха сиригэр сыылкаҕа кэлэн олоро сылдьыбыт Ричард Мак суруйуутугар баар. Саха омукка былыр да быйыл да болҕомто киинигэр хомус баара кэрэхсэбиллээх, онон хомуһу өрө тутар, хомус тыаһыгар сүгүрүйэр норуоттартан биирдэрэ буолабыт. Виртуоз оонньооччуну талар конкурс Саха сиригэр бастаан 1991 уонна 2011 сыллардаахы хомус кэнгириэһигэр ыытыллыбыттара. Биһигиттэн 1991 сыллаахха Петр Готоев, Спиридон Шишигин уонна Федора Гоголева буолбуттара. 2011 сыллаахха Альбина Дегтярева, Юлиана Кривошапкина Дьүрүйээни уонна Ким Борисов бу үрдүк аатылбыттара. Уонна үһүс төгүлүн норуоттар икки араларынааҕы күрэс 2022 сыллаахха бэс ыйын 17-18 күнүгэр Саха АССР төрүттэммитэ 100 сылыгар сөп түбэһиннэрэн Ил Дархан Айсен Николаев чэрчитинэн кини көҕүлээһининэн ыытыллыбыта. Онно 38 кыттааччыттан маннык чыпчаал акка 9 хомусчут тиксибитэ. Кинилэр истэригэр Саха сириттэн Варвара Степанова, Нарьяна Ринантова Бочкарева уонна Эркин Алексеев буолбуттара. Хомус дьикти тылынан диэн этиигэ күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү биэриибитин биһиги туһаайабыт. Онон быһа эпииргэ үлэлиирбит киэбинэн сэргээн көрүҥ диэн ыҥырабыт. Көх нэм буолаҥҥыт студияҕа арыйан кэлэн эбэтэр суругунан кыттыыны ылыаххытын сөп бүгүҥҥү биэриигэ. Түөртэн икки тут аҕыс тоҕуһун сэттэ, аҕыс тоҕус уон түөрт, икки үс сэттэ уон тоҕус, сүүрбэ икки алта уон икки нүөмэргэ эһигини бүгүҥҥү бириэтигэр кыттыҥ диэн ыҥырабыт. Күн бүгүн хомус салгыы сайдаргар ханнык кыһалҕалар баалларый? Хомус тыаһа киһи дууһатын үөрдэрин тэҥэ аны эмтээх дииллэр. Хомуһунан эмтиир дьон төһө элбэхтэрий? Кинилэр анал турукка киирэллэр дуо? Бу онтон даҕаны атын ыйытыыларга бүгүҥҥү ыалдьыттарбытыттан хоруйдары истиэхпит. Бииргэ буолуҥ, саҕалаатыбыт. Бүгүн биһиги эпипитин курдук биэриибитин хомус дьикти тылынан диэн Бу этиигэ туһаайабыт. Биһиэхэ бүгүҥҥү бириибитигэр ыалдьыттарбыт бааллар, кинилэр аат-ааттан билиһиннэрбитин көҥүллээҥ. Спиридон Спиридонович Шишигин, Покровскайдааҕы Иван Михайлович Яковлев аатынан бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын дириэктэрэ, аан дойду виртуоз хомусчута, Саха Республикатын үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ. Төкөөнө. Альбина Михайловна Дегтярева, Юрий Егорович Платонов аатынан эстрада театрын артыыһа, Айархан бөлөх салайааччыта, музыка үрдүкү оскуолатын преподавателя, аан дойду виртуоз хомусчута, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, бэйиэт итиэннэ модельер. Юлиана Виссарионовна Кривошапкина Дьүрүйээнэ, аан дойду виртуоз хомусчута, этно-ырыаһыт, музыкант, култуура туйгуна. Варвара Александровна Степанова Арчыына, Марк Николаевич Жирков аатынан музыкальнай киэлис төрүт культура толорор ньымаларыгар уһуйуу салаатын үөрэтээччитэ, аан дойду виртуоз хомусчута, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа. Нарьяна Николаевна Ринантова Бочкарева, Юрий Егорович Платонов аатынан эстрада театрын артыыһа, аан дойду виртуоз хомусчута, Саха Республикатын култууратын туйгуна. Дмитрий Дмитриевич Бестинов, аан дойдутааҕы хомус киинин уонна түмэлин дириэктэрэ, Саха Республикатын култууратын туйгуна. Дьэ, Хомус диэн тыл иһиттэхпитинэ, биһиги оттон ханыы түһэр дьоммутун диэххэ дии, бүгүҥҥү биэриибитигэр ыҥырдыбыт уонна бүгүн хомус туһунан үгүһү кэпсиэххэйиҥ, билиҥҥитин, инникитин уонна оттон туох ситиһиилэр, кыһалҕалар бааллар ол туһунан бүгүн биир чаас устата биһиги кэпсэтиэхпит. Онон сэргээн көрүҥ доҕоттор. Маннык уопсай ыйытыыттан саҕалыам. Хомусчут виртуоз анала диэн тугуй? Ол онно биир-биир санаҕа үлэстиҥ араас Дьүрүйээнэ. Мин дуу? Ини туох сыллаах уруктааҕый бу хомусчут? Атын сыылах оруга диэн виртуоз быһыытынан хомус оттон хомуһу өрө тута сылдьар киһи быһыытынан элбэх дьоҥҥо хомус тыаһын тиэрдэн, хомуска дьону уһуйаан, оттон хомус туһугар үлэлиир буоллаҕа. Тус бэйэм олоҕум ото курдук. Сөп. Альбина Михайловна? Бу виртуоз аатын ылбыт хомусчут бэйэтин норуотун хомуһун ис тыынын, ис туругун илдьэ сылдьар буолуохтаах. Уонна бу ис сүрэҕиттэн ол Бэйэтин норуотун хомуһа сайдарын туһугар, салгыы үрдүк таһымҥа тахсарын туһугар туох баар сыратын кыаҕын биэрэн туран үлэлии сылдьар киһи буолуохтаах. Дээрэ Варвара туох Виртуоз Бу хомусчутан биһи өбүгэлэрбититтэн кэлбит үтүө үгэспит буоллаҕа дии хомус. Уонна бу биһи виртуоз хомусчут диэн аат буоллаҕа дии. Онтон онуоха биһи бу ааты улахан аат үрдүк ааты сүгэ сылдьаммыт бу хомуспут тыаһын кэлэр кэнчээри ыччаттарбытыгар тиэрдиэхтээхпит уонна бар дьоҥҥо иһитиннэрэ тарҕата сылдьыахтаахпыт. Спиридон Спиридонович. Аан дойду виртуоз хомусчута диэн тустуктарга тэҥнээтэххэ аан дойду чемпионун курдук буолар. Улахан аат. Дии саныыбын. Онно онно сразу тута хомуһуллун да буолбаккын дии саныыбын. Олоҕун доҕоро оҥостон хомуһу өрө тута дьон уоннаттан ол улахан ааты сүгэһэйдэр киһи быһыытынан эппиэтинэс баар. Онон ити Альбина Михайловна эппитин курдук хомуспут айдарын туһугар үлэлэһэр буолуохтаах. Эдэр ыччаты атын да дьоннору хомус тардатыгар уһуйан даҕаны, угуйан даҕаны үлэлиэхтээх дии саныыбын. Оннотон саха сиригэр эрэ буолбакка, аан дойдуга элбэх доҕотторбун кытта ол туһугар эмиэ үлэлэһиэхтээх дии саныыбын. Сөп, үчүгэй этии буолла. Дэрэ, Татьяна. Виртуоз хомусчут символ буолбут хомуспутун аан дойду араас муннуктарыгар сахабыт культуратын, сахабыт тыынын көрдөрүөхтээх, билиһиннэриэхтээх, пропагандалыахтаах дии саныыбын. Уонна оттон туох диэн буоллаҕа дии, эһиги иһин биир хаһан эбит саҕалаатаххыт дии, бу сана тус бэйэҕит хомус тыаһын хаһан аан бастаан истибиккитий уонна хаһан бу тардан онньоон саҕалаабыккытый диэн ыйытыыга эмиэ хана үлэстиэххэйиҥэр баһаалыста. Альбина Михайловна, эн олус интириэһинэй буолара. Мин оттон хомус тыаһын төрүөхпүттэн истэн лааппытым буолуохтаах. Тоҕо диэтэххэ, мин ийэлээх аҕам иккиэн хомустууллар этэ уонна бииргэ төрөөбүт улахан убайдарым эмиэ хомустууллар этэ. Онно кинилэр хомус тардалларын олох бэйэбин өйдүөхпүттэн наһаа биһирии сэҥээрэ истэр этим уонна наар былдьаһар тарыһар этим. Ону алҕас икки аастаахпар туттаран кэбиспиттэрэ. Ону икки аастаахпар аан бастакытын дьэ хомуһу илиибэр ыламмын тииспэр тирээн уоспар ууран дорҕоон таһаарбыт. Ол түгэммин хаһан даҕаны умнубаппын. Олохпор оттон биир саамай өйдөөн хаалбыт дьоллоох түгэним буолар. Онон ото мин дьолбор бу хомусчут дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтүм. Отой кыраһааскыттан эбит, икки ааскыт. Олох кыраһаас. Дьэ интэриэһинэй. Дмитрий. Мити мен бастакы вопроска хитэрэн эппиэттиэхпин баҕарабын. Уопсайынан бу аан дойдуга биллэр ытыктанар хомус виртуоз хомусчут диэн суолтатын кылгастык баһарым. Манна холобура мин толкуйдуурбунан бу маннык үрдүк солоҕо үрдүк аакка хуолга тиксибит дьоннор аан дойдуга хүрбэһэттэрэ киһи бар. Ону тиспидин спидин сэппидин бэлиэтиэхпин баарым тоһуйтаха ити санааны Сергей Васильевич Местников эмиэ бу телевидениеҕа хүрбэкки сыллаах этэригэр эмиэ ити курдук бэлиэтээн эппитэ. Бу чахчы даҕаны аан дойдуга бу тустууга чемпионнарын кэриэтэ бу дьоннор эмиэ аан дойдуга биһирэнэр, уну ытыктанар, уну биллэр дьон буолуохтаахтар диэн. Ону кинилэр санааларын оолоро Саха сиринэн эрэ уонна Россия иһинэн эрэ муҥурдаммат. Кинилэр үлэлэрэ-хамнастара аан дойдуну ситимниир, аан дойду культуратыгар, культуратыгар ыытыллар үлэни тэрийэр уонна ону саха культуратын онуоха сүппэт дьылҕалыыр суоллуур. Кинилэр аналлара онуоха сытар. Бу холобура кинилэр аҥардастыы музыка эрэ диэн музыканы эрэ батыһар диэн өйдөбүл арыйдаан тутах тоҕо этэххэ кинилэр ол таһымы үрдүнэн ааспыт уонна ону сүрэхтэригэр быардарыгар олох ис дириҥэр ылыммыт дьоннор бу хомус кыһалҕатыгар аан дойду да хомуһун кыһалҕатыгар бүүс бүннүүтэригэр сүрэхтэригэр быардарыгар ыалдьар уонна ол туһугар сүппэтин туһугар үлэлэһэр бу туох дьоннор диэн сыаналыыбын мин. Тоҕо этэххэ биһиги оннук өйдөбүллээх эмиэ аан дойду хомуһун киинэ уонна түмэлэ оннук биһи сыһыаннаһабыт, биһи бу дьоммутугар уонна оннук үлэлэһэбит. Онотон бу үрдүк ааты маны тэҥэ Саха Өрөспүүбүлүкэтэ үтүөлээх артыыһа диэн тэҥ этиилэр бааллар дии. Да, оннук этиилэр эмиэ бааллар. Оннук солоҕо эмиэ тэҥниэххэ диэн эмиэ этиилэр эмиэ үрбэк киһилаах хос күрээн тахха сылдьыбыттара. Сөп. Дети кис ыйыты бар. Хэп инне механас атыстаһын биһиэххэйин бу бастыы түһүмэххэ. Хэп хомус хаһан эһиги олоххутугар амастан бар буолбутай диэнгэ ди. Чер сүрүйэн. Мин этте ааспар. Этте ааска. Эбэм хомуһун ийэм илибер туттарбыта. Ол курдук эбэбин илэ көрбөтөҕүм, көрсүбэтэҕим хомойуох иһин. Огонум отто кини хомуһунан аан маҥнай илиибэр тутан, айахпар сыһыары тутан, дорҕоон таһааран хомустаабытым. Ол хомуһум билиҥҥэ диэри баар. Миэхэ оттон харысхал буола сылдьар. Өп, тэр Варвара. Мин ото эмиэ оскуола үөрэнэ сылдьан ылбыппыт. Хэп аан бастаан ити Сардаана фабрика атылыыр этэ хомус. Ол онтон ылан оонньообуппут. Кыра кээмэйдээх саха хомуһа этэ. Ону төрүт культураға үөрэтэр учууталбын, учууталбын батыһа сылдьаммын үөрэттэрэммин. Тото бу бастаан телевизорга им баар истибитим буолу тыыһын. Онтон дьэ кэнники били оскуоланы бүтэрэн баран музыкальный училищеҕа киирэммин үөрэммитим. Онно бу Альбина Михайловнаҕа үөрэммитим. Онно дьэ түөрт сыл тухары үлүһүйэн үөрэттэхпит дии. Эмиэ интэриэһинэй. Мин буоллаҕына биэс сааспар эбэм ыскаабыттан хомус буланбытым. Ону эбэм буоллаҕына Уус Сэмэн хомуһа диэбитэ. Ол аата Сэмэн Гоголев хомуһа. Онтон биэс сааспыттан дьарык оҥостоммун, бу Дьокуускай куоракка көһөн киирэн бэрэн, 2003, 2004 сыллардаахха оҕо искусствотын оскуолатыгар иккис нүөмэрдээх Федора Семеновна Гоголеваҕа аан, аан дойду виртуоз хомусчуттартан биирдэстэригэр үөрэммитим. Ол кэнтэн устудьуоннуур кэмнэрбэр Айархаан бөлөх дискатын булан истэммин, кинилэр бу айымньыны толору толору ис хоһоонун тиэрдэллэрин истэммин олус сэргээбитим. Альбина Михайловнаны араас тэрээһиннэргэ, араас күрэхтэргэ, ыһыахтарга көрсөммүн бу Айархаан бөлөҕү кытары биир түһүлгэҕэ тардыахпын, хомуска тардыахпын баҕарабын диэмин эппитим. Ону Альбина Михайловна ылынан, бу 2009 сыллаахтан Айархаан бөлөххө үлэлиһичим. Дьэ, интэриэһинэй дии. Туох эбит холобура ити үксүн чугас дьоҥҥутуттан дии, төрөппүттэргититтэн, эбээлэргититтэн хайдары хитимнэрэн кэлбит эбит дии Дьиэ кэргэнтэн. Дьиэ кэргэнтэн. Билигин биһи күнү доҕоттор биирбит бастакы тохтобулгар барыахпыт. Онтон бу хомус туһунан эмиэ биллэн турар үгүһү кэпсиэхпит. Онон бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Түлүпүннэри биһиги үһүс түһүмэхтэн ылан саҕалыахпыт. Ыраатымаҥ тэйимэҥ, бииргэ буолуҥ. Бүгүн биһиги хомус туһунан кэпсэтэ олоробут. Күндү көрөөччүлэрбит, хомус дьикти тылынан диэн бу этиигэ бүгүҥҥү биэрбитин биһиги туһаайан олоробут. Бүгүҥҥү ыалдьыттарбыны кытта ирэ-хоро атах тэпсэ олорон кэпсэтэбит, онон сэргээн көрө олоруҥ диэн ыҥырабыт. Ото сыллата күндү доҕоттор, Саха сиригэр сэтинньи тутус күнүгэр хомус күнэ бэлиэтэнэр. Дьэ маныаха оттон быйылгы бу күнү хайдах көрсө олоробутуй? Дмитрий Дмитриевич, ону баһаалыста кэпсэ. Биллэн турартан кэккэ тэрээһиннэр былааннаан тураллар буол. Бу тэрээһин оттон 2011 сыл кэнниттэн үгэс курдук ытыллар уоннаттан биһиги уопсайынан Саха сирин олохтоохторо норуот бырааһынньыгын курдук өйдөбүллээх. Бу манна биһиги республикабыт биир саамай улахан культуратын саалатыгар опера уонна балет театрыгар быйыл эмиэ мустуохпут. Урукку сылларга оттон араас нэдиэлэ араас күннэригэр түбэһэртэ, ол эрэн быйыл олус тоҕоостоох күн буолла. Холобура бу субуота күн 30 чыһыла субуота күҥҥэ түбэстэ, онон биһиги тэрээһиммитин быйыл бу павильонный үлэ диэн икки икки гына арааран былааннаан олоробут. Павильонный үлэбит үс аҥаар чаастан опера балет театрыгар туохха сүрүн сына буолбакка тас тас өттүгэр буолуоҕа. Иккис этээскэ онтон киэһээҥҥи өттүгэр сүрүн кэнсиэрбит киэһэ биэс чаастан ыытыллыаҕа. Онон быйылгы тэрээһин биир өтүн сүрүн уратыта диэн ааттыахпын баҕарабын. Онон бу бүгүн виртуозтар, виртуоз хомусчуттар манна мустубучча мин тоҕоостоох диэн сыаналыыбын. Тоҕо быйыл биһиги Кытай сириттэн Yi диэн ааттаах норуот бэрэстэбиитилэ Ма Гуо диэн эмиэ 2021 сыллаахха бу виртуоз үрдүк аатын солотун ылбыт хомусчут кинини ыҥыран бу кэтэһэбит бу күннэргэ. Онуттан бу кини кыттыылаах улахан тэрээһиннэр, онуттан хомуспут күнүн 30 чыһылатыгар эмиэ кэнсиэрбитигэр хайаан да кыттыаҕа уонна ол иннинэ виртуозтар улахан түһүлгэлэри хүрбэт оҕус чыһылаҕа бу хотугу норуоттар аччыгый театрдарын саалатыгар бу академическай кыракый саалаҕа онну ыытыллыахтаахтар. А так павильонный үлэ диэммитигэр биһиги биллэн туран сыл бастыҥ ситиһиилэрин бэлиэтиэхпит, бу бастыҥ оҥоһуктаах уустар үлэлэри туруохтара, ону сэргэ бу саҥа мультимедийнай пространствоҕа туох ханнык айымньылаах үлэми хомус эйгэтинэн бара турарын көрдөрүөхпүт, иһитиннэриэхпит. Итиниэхэ былаан быйылгы сылга балай элбэх. Онон биһиги Дьокуускай куораппыт олохтоохторун уонна ыалдьыттарын барыларын бу күн үс аҥаартан уонна киэһэ биэстэн опера уонна балет театрыгар күүтэбит. Дебет олус үчүгэй. Анаабы курдук өрөбүл күҥҥэ түбэһэрди. Онон дьэ дьон сэргэ эдэрдиин эмэнниин бука бары тиийиэхтэрэ диэмит биһиги эрэнэбит. Күн бүгүн дии бу хомуспут сайдарыгар туох ханнык кыһалҕалар баалларый, этиилэр баалларый ол туһунан эмиэ бу вопрос ханаатыстыһы хайыңар дии баҕастыс бирдэспит дөрүнэн туох диэн көрүүлээххиний? Мин Анаабар биһи хомуспут туох хаан да үппэттик хайынна диэн Оннотон хомусчут да элбэҕэ, тэрээһин да тэриллэрэ, онон баҕалаах ыччаттар, оҕолор элбэхтэр, уустар да бааллар. Онкунан баран хаамай кыһалҕата диэн биһи уустарбыт олох хаамыытын батыһан буоллаҕа дии. Туох барыта ыарыы турар, онон хомуспут сыаната ыараата дии саныыбын. Дьиҥинэн мээнэ киһи кыайан атыыласпат оҕо. Ол иһин мин санаабар туох иннэ кинилэргэ субсидия диэн оҥоруохха баар этэ уустарга. Анаан-минээн республика правительство аатыттан көмөлөһөн хомус сыанатын чэпчэтэр гына. Уонна оттон хайда эрэ бары кыттыһан туох эрэ атын ити Хакасия диэки туохтаахтар мастерской кыттыһан үлэлииллэр уустар. Оннук курдук тэрийбит киһи хомус сыаната арыый чэпчээтэҕинэ өссө өссө күүскэ хайдыа этибит өссө ким баҕалаах хомустаах буоллаҕына. Үчүгэй дии буолла. Инньэ дии саныыбын. Альбина Михайловна. Оту мин эти этиигэ сөпсөһөбүн. Ону билигин кырдьык чахчы даҕаны эдэр ыччат өттүттэн, хаастаах да дьон өттүттэн хомуһун тириэрдиир дьон наһаа элбэх. Ону гынан баран биллэн турар бу аҕа саастаах дьоннор эбэтэр бу кыра оҕолорго дии ыарахан сыаналаах хомуһу ылаллара биллэн турар ыарырҕатар буоллахтара ити. Инник кыһалҕа баар. Итинник кыһалҕа баар. Итинник кыһалҕа турбута номнуо хаһыс да сыла барда. Оттон ти биллэн туран ти өпкө билитиллэр рынок хайдах хаамыла хааман баран иһэриттэн онтон кини хитимнэнэн таххар. Хас биирдии киһи холобура ити оҥоһук кэннигэр киһи үлэтэ турар. Биллэн туран ол үлэ сүрүн сырьетун атыылаһыы турар. Оны биллэн туран ол барыта күн айы көрөбүт. Көрүчэбит үрдүү турар, аспыт сыаната үрдүү турар. Ону кытта иһин биир итими ирдэбиллэрим үрдүү тураллар. Онон бу виртуозтар бэлитиллэри сөптөөх, онуоха болҕомто баара буоллар диэн биһиги эмиэттэн эмиэти санаа холбоһобут. Хомусчут дьарык эрэ көмөтүнэн таһыма үрдүүр диэн этэллэр дии. Итиннэ холобура эһиги төһө сөбүлээҕитий? Оннук. Иһин биир ханнык баҕар идэ дьарыгы эрэйэр. Иистэнньэҥ буоллаххына эн элбэхтэ иистэннэххинэ сиигин тупсар. Дии хүүрүк буоллаххына элбэхтэ хүүрдэххинэ үчүгэйдик били түмүктээх буолаҕын һэ. Оннук курдук ырыаһыттар эмиэ төһөнөн элбэхтэ дьарыктаналлар оччонон ырыалара тупсар, куоластара тупсар хайдар. Хомусчут эмиэ мин өрүү үөрэтэр оҕолорбор этэбин эн хомуска оонньуур буоллаххына күн ахсын оонньуохтааххын. Биир да күнү көтүппэккэ Хаатар күҥҥэ 5 мүнүүтэ, хаатар 10 мүнүүтэ оонньуохтаахпын. Оччоҕуна эрэ ситиһии баар буолар. Нэдиэлэҕэ биирдэ иккитэ ылар диэн ити туох буолбатах, дьарык буолбатах. Аха. Нэдиэлэҕэ биирдэ ыллаххына туох даҕаны ыйынан ыйын маннык түмүк көстүбэт. Болин күн ахсын оонньоотоххуна эрэ сыл иһигэр дорҕоон тупсар, хомуһу кытта эмиэ маннык бэйэн хитимнэһиэххин наада. Бэйэн хомус музыкатын истэ үөрэниэххин наада. Оччоҕуна эрэ үчүгэй хомусчут буолаҕын. Били технически охсор диэн атын, онтон били ис туһаҕынан бэйэн эккинэн-хааҥҥынан маннык аһардар диэн олох атын. Холобура миэхэ бастакы курска үөрэнэ кэлэргитигэр ким Ильяна даҕаны, Варя даҕаны атын таһымнаах этигит буоллаҕа дии. Онтон холобура биһи күн аайы күн аайы дьарыктанар этибит дии. Уонна олох дьаныһан турааран, уонна олох Олох киһи хойукка бу дьарыктанааччыбыт дии. Ылларан туран, үлүһүйэн туран дии. Тугу даҕаны умнан туран дьарыктанар этибит. Үөрэх кэнниттэн хаалан туран. Хаала туран, хаалан турааран. Композиция бөҕөнү айан. Музыкальный колледж, колледж хатан ырлы хаалар этибит. Инньэ гынан бу төрдүс курсу бүтэрэллэригэр кинилэр олох чыҥхатын таһымнаах буолан бүтэрбиттэр. Оннук. Оттон билигин холобура дии бу саҥа хаҕалааччыларга оскуола оҕолоругар буоллун дии манны хомус туһунан кэпсии буоллаҕына ити холобура үгүс этии киирээччи оҕоҕо хомуһу хасааһыттан үөрэтэр ордугуйдаҕына диэн уоссанын билигин инньэ оҕоҕо бу хомуһу үөрэтии такайыы төһө барар быһалааҕай эһи көрүүгүтүнэн Билигин оҕолор олох элбээн эрэллэр дии оҕоро буолуо Билигин оттон детсад саҕаттан үөрэтэллэр быһыылаах. Тус бэйэбэр түөрт саастарыттан үөрэтэбин тус. Онтон ити оскуолаҕа киирдэхтэринэ билигин оскуолаларга хомус куруһуктара элбэхтэр. Музыкальный колледж үөрэппит оҕолор үөрэтэн бүтэрбит оҕолор элбэх оҕо оскуолаларга оҕо искусстволарга үлэлии сылдьаллар. Онон туох билиҥҥи оҕолорго баҕалаах буоллахтарына дьарыктанар кыах элбэх. Оҕоҕо онно баҕалаах кэмигэр туттарыах. Саамай баҕалаах кэмигэр биэриэххин наада. Оҕо баҕарар кэмигэр туттаҕына дьэ били сыстар онно. Онтон баҕарбат кэмин аһардан кэстиҥ даҕаны Үүнэн хадан аһардан кэбиһэн сөп. Төттөрү күүһүнэн хайатаххына кини. Уопсайынан киһи билиэтигэр хааныгар сыһарын көрөр өйүк буоллахха туохтаах хин биир туохтар бааллар маннык моменнар диэхэ сөп нюанстар да диэхэ сөп олох кыра оҕону били хомус таттарар буоллаххына онно иһин биир тииһэ уга бэлэм буолуохтаах киниэнэ онуоха оҕо оҕо ону уонна бу биэрэр хомуһун эмиэ төһө кытаанах төһө ымнаҕас буолар онтон эмиэ улахан тутулуктаах ол иһин оттон рекомендация быһыытынан биһиги бу киин уонна түмэл холобура детсадтарга эгин истэн үөрэтии истэн үөрэтии ордук биһириибит. Холобура оҕо истэн эмиэ үөрэнэр кыахтаах. Таппакка эрэ да буоллун, ол кэнниттэн сааһа арыйдаҕына борохсуйдаҕына, тииһэ ууһа олохтоохтук таҕыстаҕына, этигин туохтарга хомус тардыытыгар дьэ сыстан киирэн барар. Онуттан бу хас биирдиилэр учууталлар, хас биирдиилэрэ тардааччылар, онон итиннэ бэлиэтээн эттилэр чахчы элбэх киһи тардыан баҕарар диэн. Республика үрдүнэн балайым элбэх киһи тардар. Мин көрдөхпүнэ массовай да культура курдук диэн ааттыахха сөп буолуо диэн. Вот это этэбит бу туус хомусчута диэн аан дойдуга хүрбэһэттилэр диэтиҥ дии. Оттон бу холобура оҕолорго бу аан дойду виртуоз хомусчута сылдьар диэн холобура ник билиһиннэрии, үөрэтии барар быһылаах да оҕо аймах билэр да холобура холобура хас хас биирдии тугун ыытар мероприятиени бэйэтэ эмиэ мин толкуйдуурбар культурный очаг быһыытынан кини көстөр диэн сыаналыыр. Бу хомуспут күнэ ити барыта биһиги уопсай бу социокультурное понятие диэн баар туохха холобура бу устан иһэр олоххо туох эмит событие буолбута ол событие холобура культурнай дум мөкү дөрүтэ ити барыта киһитигэр хааныгар өйүгэр санаатыгар подсознание быһыытынан олорон хаалан иһэр биһи бу оҥорорбут барыта ол социокультурный өйү санааны сайыннарар байытар ону холобура ити бэйэтэ эмиэ педагогическай ис хоһоонноох диэн толкуйдуур онон бу кинилэр ыытар үлэлэрэ бу хаама сылдьар бэйэлэрэ ити үлэни тарҕата сылдьар дьоннор буоллаҕа дии. Онон Роман эйигин туохха хомус күнүгэр ыҥырабын, онно бу виртуозтар эмиэ баар буолуохтара. Дьоннору хайдах тардыһарын онно кэлэн көрөөр. Оны тэбэр эдим туох тем холобурдаама этим. Холобура ити тустууга холооту ити вот аан дойду чемпионун условный холобур диэххэ. Диэби курдук онтон бу көрө түстэр даҕаны бу аан дойду виртуоз хомучта сылдьар эбит диэн холобура ник дьон сэргэ төһө билэр ылынар быһылаах ити ол онну билэллэр билэллэр тоҕо диэтэххэ аан дойдуга бу виртуозтарбыт биһиэхэ саха сирин иһинэн эрэ мугурдамматтар холобура аан дойдуга кинилэри ыҥыраллар аан дойду түһүлгэлэригэр кинилэр күүтэллэр холобура онуоха ол түһүлгэлэрин тэрийэн биэрэллэр хас эмэ уһун бириэмэни быһа күүтэллэр онон ыҥырыылаах ыалдьыттар бу Кинилэр бэйэлэрин холобура социальнай ситимнэриттэн да көрүөххэ этэ кинилэр үлэлэрин хамнастарын уоннаттан кэрдиис кэмнэргэ кинилэри билинэн атын норуоттар хайҕаан ааттаабыт ааттары кытары бааллар. Бу Спирден Спирденовиһи ханна этэ Италияҕа этэ да хомус Паганинита диэн ааттаан тураллар. Ити бар. Ити биир холобура этэ. Онон холобура биһи ис норуот иһигэр буолбакка тас тас дойдуларга, тас норуоттарга эмиэ итиниэхэ интэриэс уонна кинилэргэ тардыһыы эмиэ баар. Бу көрөбүт ти хас биирдии бэҕэтигэр түөскүтүгэр хомустаргыт бааллар. Ти төһө хомустааххытый диэн худургу итини бердэхпин хоруйдаан баһаалыста. Коллекциям 200 хомус бар диэбэр. Онтон хүүсчэкэтэ хака ууһун хомуһа буолуохтаах. Ити бар. Аха дии. Сүүсчэкэтэ. Аҥаара. Аҥаара. Оннуттан мин. Болар. Аны уус биллим даҕаны онно хакастаан хомус ылан бэйэбэр эрэ буолбакка эдэр эдэр хомусчуттарга булан биэрэн оҕолорго мулан тархатан оннук үлэни куруук үлэлиибит. Онно бэйэбитигэр эрэ буолбатах ити атын омуктарга эмиэ биһиги уустарбыт оҥорон 2019 сыллаахха монголлар уустара оһох былыргы хомустарын тилиннэрэргэ көмөлөһөн биһиги уустарбыт босхо кинилэр былыргы хомустарын кээмэйинэн этигэн баайы хомустары оҥоттооннор сүүрбэттэн тахха хомуһу монгол оҕолоругар бэлэх ыыппыттара. Онно үлэ барар. Оннотон туох быйыл эмиэ Монголияҕа фестиваль буолбута оҕолорго уонна туохтарга улахан дьоҥҥо онно бу виртуозтар болорооччулар бары анал бириис мин тыл көтөхпүппэр бары поддержкалаан бары анал бириис туттаран оҕолор астынан аҕай ол оҕолор үөрүү-көтүү буолан Билигин биһиги тохтобулга барабыт. Икки мүнүүтэҕэ бииргэ буолуҥ ыраатыма. Күндү көрөөччүлэрбит, хомус дьикти тылынан диэн бүгүн биһиги аан дойду виртуоз хомусчуттарын кытта кэпсэтэ олоробут. Онон сэргээн көрө олоргут буолу диэн эрэнэбит. Бииргэ буолуҥ, оннуттан этиилэргитин, санааларгытын, баҕа санааларгытын эриэн кэлиҥҥит эбэтэр суруйаҥҥыт биэриэххитин сөп диэн ыҥырабыт. Тохтолго барыахпыт иннигэр бу бүгүҥҥү ыалдьыттарбытыттан хас хомустааххытый диэн ыйытыы туруорбутум. Маныаха оттон Спирдэ Спирдинович миэхэ 2-3 чэкэ бар диэтэ. Атын доҕоттор, атын хомусчуттар эһиги коллекцияҕыт хайдаҕай диэххэ. Биһи ахпаппыт. Атын ахпаппыт эмиэ. Онтон аҕыйах. Оттон били туттар, тардар, холобура биир хас биирдии киэһэ бүлүүр хомуһа баар буолуо дии. Атын туттар хомуспут аҕыйах буолла. Ити холобура Мин холобура сыанаҕа кэнсиэртии тахсар биир нүмер биэрэр буоллахпына үстэн көр аҕыйах хомуһа уох тахсыбаппын биир нүмергэ холобура. Онтон сыала кэнсиэрт биэрэр буоллахпына Барыта маны кэтэн хороох аннар ууран диэбит курдук. Чоһо курдук үлэлиир хомуһум элбэх. Иһин Ол бааллар. биир нүмергэ үһү кэтэн таххарын Ол барыта үлэлиир холобура. Биирэх тугар буолааллаҕын хапаас игин. Ох, барыта тус-туспа тыастаах, Тыастарынан бары тус-туспа репертуардаахтар онтуларыҥ. Айымньынан көрөн хомус тыаһын талабыт. Арчыына. Айымньынан көрөн хомус тыаһын талабыт. Мен үксүн биир айымньыга биир хомуһу туттабын. Хомус холобура биир туохха оонньуур һэп, эрээри били айаҕын иһигэр били артикуляцияны оҥорон таһаараҕын буол иһин биир хомуһунан ырыаны ыллыахха сөп. Аха, кини үһээнэн да онньуон сөп, аллараанан да онньуон сөп. Вот эти холобура бүгүнэн ханнык хомустары кэтэн? Мин бу Роман Роман Ильич Готовцев уонна Роман Иванов хомустарын кэтэн олоробут. Төрөн, Ариан. Миэхэ үрбэччэ хомустаахпын. Үрбэччэ. Аха, ол били үлэлиир хомустарым. Бу буоллаҕына Роман Иванов хомуһа холобур. Онтон бу буоллаҕына кынаттыыр хомус, бу буоллаҕына Герман Бурцев кэрэмэн уус хомуһа буолар. Эмиэ бу хас айымньы аайы уларыта сылдьаммын эмиэ охсобун. Хомус-хомус тональнаһа атын-атын, холобура үрдүк да намыһах да буолуон сөп. Сыыйа тардыыга холобура намыһаҕынан, онтон түргэн тэтимҥэ үрдүк тыастааҕынан холобура. Кытаанах. Эп доҕотторунан араастаһар Өрүгүнэн биир курдук эрээри дорҕоону тыына таһаарара араастаһар. Мин сөбүлээбит хомуспун холобур ыламмын концертнай хомустарбын кытта биир мөһөөччүккэ уһайдьабын. Онто ол өр баай сылдьан баран арыт ол хомускар туох айымньы таххан кэлэр. Ол сылдьан оннук бэйэтэ хомус хомустан үөрэнэр курдук. Аны диэ. Доҕордоһоллор, бэйэ-бэйэлэрин. Виден эрэ оннук буолан хайара концерт кэнниттэн ол били тардыба хомускун ылан тардан көрдөххүнэ онтон турукка киирэн бардаххына айымньы бэйэтэ таххан киирэн бар оннук оннук эмиэ интэриэһинэй хомус диэн хомус Студия көрөөччү бар диэтилэр истиэххэйин холбуубут алло Алло. Үтүө кэһэнэ. Алло, үтүө кэһэнэ. Кэһэнэ. Ыйыт ыйыт истэбит эйигин. Аа, дьэ бу Хомус дьикти тылын туһунан наһаа үчүгэй биэрии ыытылла турар. Мин Роман Алексеевка улахан махталбын биллэрэбин. Бу хомус туһунан үчүгэй передачаны оҥоро олороругар. Дьэ бастатан туран, аан дойду виртуоз хомусчуттарын бука барыларын кырдьаҕас хомусчут буоларбынан, кырдьаҕас импровизатор хомусчут буоларбынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Барыларыгар дьолу-соргуну, үтүө кытаанах доруобуйаны уонна дөксө хомуска айымньылаах үлэни баҕарабын. Дөксө саҥаны тобулан иһин, дөксө саҥаны олохтоон иһин, кытаатын, аан дойду виртуоз хомусчуттара диэн үрдүк аатылыы бу кырдьык даҕаны сүдү, ытык уонна мин элбэхтик ити тылы туттуохпун да куттанабын. Онон итиннэ эппиэттиир гына үлэни-хамнаһы бу Дмитрий Бестинов биһиги дьолбутугар көстүбүт дириэктэр. Наһаа үчүгэйдик үлэлии-хамсыы олорорунан мин үөрэбин, долгуйабын уонна астынабын. Кини дөксө үчүгэйдик үлэлиэ диэн эрэнэбин, дөксө сайдан иһиэ диибин. Сайдар кыахтаах уонна ити биһи хомуспут дьолугар көстүбүт киһи быһыылаах диэн эрэнэбин бигэтик. Сайдан иһинэн иһин, үлэлээн-хамсаан иһин, үчүгэйдик аан дойдуну ньиргиччи тардан биэрин. Бары түөнү кытта баһыыбаларын. Махтанабыт. Билэр. Анатолий Чичаков. Анатолий Ремеевич. Аҕа хомусчуттарга эмиэ биллэр хомусчут буоллаа дии. Биллэн турар күндү көрөөччүбүт, биһиги айар бөлөхпүт көрөөччүлэрбитигэр интириэһинэ буоллун диэн бу маннык биэриилэри оҥорон таһаарабыт. Мин аҥаардас бэйэм буолбакка, онон биэриилэрбитин сэргээн көрүҥ диэн эһигини ыҥырабыт. Туох диэн ыйытыыга тохтуохпун баҕарабын, хомус ырыа матыыбынан, тэтиминэн уонна хомуһу тыла суох этитэр, саҥардар үс хайысха баар дииллэр. Иннэ сөбүлэһэҕит да, хайдаҕай? Тыла суох. Хатылыгын да. Өйдөөбөтүм. Ырыа матыыбынан, тэтиминэн уонна хомуһу тыла суох этитэр, саҥардар үс хайысха бар. Тыла суох этитэр. Өптөөх. Уопсайынан бу бүгүҥҥү хомус тардыытын хомус тардыытын культурата иһин биир силистээх мутуктаах. Кини туохха биир киһиттэн искусственнайдык айыллыы буолбатах. Кини силиһэ төрдө барыта локальнай традицияҕа тиийэр. Бу олохтоох улуустар түөлбэлээн тардыбыт тардыылара, ырыалара, тойуктара итиниэхэ олоҕура. Холобура былыргы хомусчуттаргын ылан көрөр эбит буоллахха, ити Хунтаар, Бүлүүҥ эриин хомус тардааччыларын этэр эбит буоллахха, ити чинчийээччи Антонина Константиновна Никитина үлэлэринэн иһиллэтинэн этэр буоллахха, бу оһуоха, оһуоха тойук иин матыыптарыгар олоҕуран тардыллаллар. Ити Итин тиэйдэриттэн холобура айымньы оҥорон таһаараллар, өссө былыргыта буутун хомустарда олорооһун киһи хаҥата кытта иһиллэр буолар диэн этэллэр. Этэн саҥаран тардыы диэн баар. Уну хомуһунан тойсуу диэн эмиэ баар. Оло былыргы былыргы. Дьиҥ традиционный туох. Мин холобура ийэлээҕим хомуһунан тойсаллар этэ. Ону Крейн бар, Фредерик Крейн ити биһиэхэ коллекциятын мэлэхтээбит учуонай үйэтин тухары үөрэппит ол киһи эппитэ дии хомус скрипка эрэ туохтуон сөп диэн ну тэҥнэһиэн сөп диэн ол гынан баран скрипка дорҕоону эрэ таһаарар диэн онтон хомус буоллаҕына киһилии хаҥырыан сөп диэн эппитэ баар. Онон биһи хака хомуһа, хака устураҕын бу хомустара этигэннэринэн биллэллэр. Хака хомуһа этэн саҥаран ыллаан оонньуур. Ырыа мелодиятын эрэ буолбакка, тыла иһиллэр гына тардыха сөп. Үчүгэй этигэн хомуһунан. Итинник холобура түөлбэлээн тардыыгын урут дьиҥ-дьиҥигэр холобура билигин биһи билбэппит була чинчийии аҕыйаҕынан үөрэтиигин арыйда эһэдэҕинэн игин Бу хомус культурата игин бары улуустарга иһин барыларыгар тарҕанан баар эбитэ буолуо. Онтон бу ордук кэнники кэмнэргэ ити тардыылар ити бүлүүлүү тардыы тардыыга олоҕуран, онтон бу холобура илин эҥэрдэр тардыыларыгар олоҕуран, игин билигин аныгы культурабытыгар биһиэхэ ити хомус тардыытын үөскээһин игин билиҥҥи музыка игин буолан көстө сылдьар буолуон сөп. Дьиҥ-дьиҥинэн итиннэ түөлбэлээн тардыылар дьиҥэ хаһыстахха, көрдөххө, анаан үөрэттэххэ игин элбэх буолуохтара эбитэ буолуо. Ол иһин Хороҕорохтору хомойуох иһин билигин умнуллаан иһин тураллар. Ол эрэн бу биһиги бүгүҥҥү тардыыбытын омуктар, тас дойду омуктара үрдээн сэҥээрэ сэргии көрөллөр. Бу олус интэриэһинэй тардыылаах быһыылаах уонна кинилэргэ хонун да тардыы быһыылаах уонна биир устун холобура былыргыбытын илдьэ сылдьар тардыылар наһаа бааллар быһыылаах диэн. Хомуска барытын хатаатым, баһалаатым диэн киһи тарда. Ох, муҥура ох, олох муҥур ох. Муҥура ох диэн. Бара турар. Инньэ Дьүрүөнэ туох этиилээххин? Атын Киһи баһылыыр эбит, таһатыыр эбит, һэн биир. Син биир оттон түмүгэ көстүбэт буоллаҕа. Хомуһуҥ бу кыратын көрүмэҥ. Этэри тыынара олус элбэх. Күн ахсын бииртэн биир хаҥа матыып, хаҥа дьүһүйүү кэлэ турар, хаҥа тугу эрэ атыны атын техника хантан эрэ көстөн кэлэр. Чэ, барыта көрдөнүү, иһиллэнии, онтон курдук эбиллэн тугу эрэ иһин билбэтэххин билэ тураҕын. Дириҥ байҕал кэриэтэ буолар. Ардах музыкаҕа сыһарын буолбатаҕа. Бу былыргы наука үлэлэригэр игин даҕаны уопсайынан кэнники актуальный вопрос быһыытынан хомууна эмтэни кытта бар дии. Ол иһин холобура кини кыаҕа, кини кинини чинчийии ити муҥура суох. Ити кэмтэн кэм устата бара туруоҕа ити интерес. Онно то көлүөнэ көлүөнэ араастаан били хайыахтара булла тардыахтара араас музыканы онун музыканы оҥорон иһитиннэриэхтэрэ. Уустар эмиэ хайда тураллар ба. Оннук. Оннук. Аайы эмиэ хомус искусствота культурата хайдан иһэр бат. Оттон хомус ити этэбит киһи дууһатын үөрдэрин тэҥэ эмтиир диэн этэллэр дии. Инньэ оттон эмиэ эһэ сөбүлэһэр буолуохтаах. Сөбүлэһэр. Хомуһунан эмтиир киһи диэн Уусунан маннык баар дуу, төһө элбэхтэрий диэн киһи диэн сөп эбэтэр Хайдах түгэҥҥэ хомус киһиэхэ дьайар. Үтүөннэн эрэ дьайар. Ыраастыыр. Хомус булана киһи эмоциональнай туругун уларытар дии. Бастатан турар. Ол эмоциональнай туругун уларыйдаҕына киһи тугу этигэр хааныгар эмиэ били туохтар туох гормоны счастья диэбиккэ дылы уһуктан кэлэрэ буолла. Ол иһин ити туохтара бу хомус дорҕоонун ити вибрация туга киһи этин-сиинин клеткаларын уһугуннаран эмиэ араас хамсааһын туох дьайыы барар быһыылаах. Ол иһин булан бу хомуска ылан тартахтарына дьоннор туруктара кырдьык тута уларыйан хаалааччы. Уонна хомус тыаһын ити иһиттэхтэринэ эмиэ холобура биһи тардыыбытын иһиттэхтэринэ хороҕор түргэн тэтимнээх тардыыбытын иһиттэхтэринэ маннык сүрэхтэрин тэбиитин кытта түргэтээбит буолар. Онтон холкутуйуу матыыбынан тартахпытына уоскуйан, холкутуйан хаалаллар. Онон буолан бу хомус киһи киһиэхэ психоэмоциональнай туругун уларытар дии. Уонна булан биһиэхэ сахаларга мин психотерапевтическай инструмент быһыылаах дии саныыбын. Тоҕо эттэххэ, уһун унньуктаах уһун тымныы кыһыннарга саха дьоно бу сайыннарын ахтан олорон хомус көмүлүөк оһох аттыгар хомустарын тарданнар, онон көхсүлэрин кэҥэтэн, онон били санааларын көнньүөрдэн, онон кинилэр били тымныыны тугу барытын тулуйан бу тымныы уһун кыһын тымныы кыһыны тулуйан аһардар буолуохтаахтар дии саныыбын. Дэлэҕэ даҕаны өксөкүлээх ол били хомус диэн хоһоонугар этиэҕэ эмтии этэр эмтии этэр буол диэн оннук строкалаах. Онно киһи бу тыынар органнарын сайыннаран холобур эти күөмэ бронхит ыарыылартан эмиэ босхолуон сөп. Уонна киһи мэйиитигэр салгыны киллэрэн, хамсатан, мэйии үлэтин эмиэ тупсарыан сөп. Уопсайынан оттон бу хомуска оонньуурга эн туох баар бу атаан тарбаҕатта оройгор Охтоболго бардыбыт. Эргиллиэхпит бииргэ олуҥ ыраатыма. Дьэ киһи баран истэҕин. Халҕа Күндү көрөөччүлэрбит, биэрибит түмүктүүр түһүмэҕэ саҕаланна. Онон бииргэ буолуҥ, этиилэргитин, санааларгытын, баҕа санааларгытын күүтэбит, эрийээриҥ, суруйаарыҥ. Хомус дьикти тылынан диэн бүгүн хомус туһунан үгүһү кэпсэтэ олоробут. Биллэн турар, бу саха төрүт култууратын, хомуһун, тыаһын саха сиригэр буолбакка, аан дойдуну кэрийэ сылдьан бу дьоҥҥо-сэргэҕэ билиһиннэрэҕит, ырдатаҕыт, өрүү дьон-сэргэ хонуннук эргээн ылынар истэр дибит. Дьүрүөнэ хайдаҕый? Атын эн үгүстүк атын тас дойдуга сырыттаҕын дии. Отон хайда түгэҥҥэ ханна да хайда дойдуга сырыттаргын дьон олус сөҕө махтайа истэллэр. Уонна холобура уонна элбэх норуот били кэлин наһаа элбээтэ сөп холобура дьон маннык хараҕын уута иин кэлэр буолла аны буоллар били мусульманскай дойдуларга наһаа куттаналлар онтон куотан тахсан барар дьоннор бааллар хороҕо ол иһин кэлин кэнсиэттим минньинэ хоро хэрэтэр иин буолбутум харахха туута кэлиэ кинилэр бэйэлэрэ соһуйаллар буллаҕа кинтэн ыйыппакка кэлэр бу Оны били эттэри маны тымныйан барар эҥин да дьайыыта аха ол ол иһин ону мин булан ыраастанаҕа тэһиги диэн ол кыдьы ыраастаныы сөп ага слезы счастья оннук это на самом-то деле Лекин өйдөөбөттөр слезы счастья ол иһин куттаналлар оннук наһаа элбэх элбэх буолан оннутун уопсанан хомуска урут холобура били тас дойдулар кэрийэн гастроллуур кэммэр хороҕор үөрэтэбин иһин буоллаҕа дии. Ону ити Орто Азия диэки холобура что-то атын били ол итэҕэллээх дьоннор да. Дьэ бу ойуттар шаманстволар иин диэдилэр оннук туорайдаһар иин бу махатыыллар бу кэлин наоборот ол ол дьон оннук дьон аҕайаабыт а элбэх дьон бу биһи төрүттэрбит өбүгэлэрбит тыастара уустара ону диэннэр тардыһар дьон элбэх буолбут ол үөрдэр миигин ону үөрэниэн баҕарар дьон эмиэ элбээбит хомуска интириэргиир дьон эмиэ элбээбит ол эмиэ үөрдэр оттон ол туһугар үлэлиибит по биһиги диэ кэрийээччи Онно кыалла харуктаах. Ити концертпытын хас атын-атын куораттарга эккирэтэ сылдьан хастыыта эмит көрбүт дьоннор этэллэрэ биһи аан маҥнай эһи концерткитин көрөрбүтүгэр ытааппыт дииллэр. Билигин баас ытаабаппыт ини дии санааппыт хим бири тыыбыт дииллэр. Тоҕо итиннигий дииллэр. Эһи ити хомус курдурҕуона киһиэхэ итинник хайдах эрэ дьайар дииллэр. Уонна булан ол харахтарын уутун дьолбутуттан ытыыбыт диэн ааттыыллар. Уонна бу эһи хомус кыттыаһа үөһээ куйаартан кутуллар уонна бу үөһээ таҥараттан ханнык да итэҕэллэриттэн тутулуга суох мусульманнар да буоллун эбэтэр атын католиктар христианнар да буоллун бу үөһээ таҥараттан кэлэр айыы музыката диэн этэллэр уонна бу эһи сир силиһиттэн сир иһиттэн иргиэн өбүгэлэргититтэн кэлэн иргиэн кэлэр музыка диэн этэллэр уонна бука бары буоллаана ол кэнниттэн аны туох туохтан дьиктиргиллэр. Сахалар диэн омугу хаҥа да көрөр буоллахтарына, бу эһи туох туһунан хаҥараргытын, туох туһунан былыргытын өйдүүр буолан хаалабыт диэн соһуйаллар. Уонна элбэх дьон маннык айархаан элбэхпит өйдүүбүн сөп. Кэнсиэртээн бүтэбит. Онно дьоннор кэлэннэр кулиса кэнники кэлэн биһиги эһиги дойдуутугар барахпытын олус баҕардыбыт диэн. Олох саха баран кэллибит диэн Үөрүү бөҕө сөҕүү махтайы бэ буолбут буолалларынан дьэ Саха сиригэр кэлиэхтэрин баҕаран олох орохторо кэлэ кэлэ Онно бары олох биһи аймахтарбыт биһи төрүттэрбит эһи сылдьаҕыт диэн уларыйан хаалар өйдөрөһөн хаалар. Ол иһин Роман холобура ити быйыл ити виртуоз хомусчут ким Магуагуа ол Кытайтан анаан бу дойдуга сүгүрүйэ кэлэр. Ойтоха бу улахан хомусчуттар ааттаах уоллаах хомусчуттар дойдулара диэн уонна бу саха өрө хомус этэргэ дылы сирэ аан дойдуга хомус киинэ ол иһин ону хайаан да көрдөхпүнэ көрүөхпүн баҕарабын диэн ити былааннаан кэлэн биһими баҕарыахайыҥ бары аха эрин дьоно сэргэтэ бары айанын суола табыллыннын уонна аха эрэ кэлэн бэйэтин эмэ норуотун талаанын билиһиннэрдин диэх ол тэрээһими биһине Түрбэ тоҕус дьыгылаабылар бу. Отукка булбатах. Отукка булбатах. Бу бээтиницэҕэ тиэм туохха хотугу норуоттар культураларын театрыгар буолуох онно бу бүгүҥҥү биһигини кытта олорор виртуозтар бары кыттыахтара. Ол иһин биһиги кэнсиэрбитин олох уратытык ааттаатыбыт. Ону концерт мировых звезд хомуса диэн ааттаатыбыт. Өй чахчы да оннук. Ону мөккүөрэ суох. Онон бу биһи дьон бу тэҥҥэ эргэ анара туохтарын кытта тас дойдуттан кэлэр бэйэлэрин эмиэ биир санаалаахтарын, биир идэлээхтэрин кытары эмиэ биир түһүлгэни тэрийиэхтэрэ. Онон Хахабыт сирин дьонун барыларын ол күн үрбэ тоҕус чыһылаах ол театрга ыҥырабыт. Астык? Киэһэ биэстэн уонна сэттэтэн буолуо. Бу билиэтин атыыта билигин хомус киинигэр түмэлигэр буолар. Дьэ да. Эксклюзивная площадка. Дьэ да. Бэйэм сырдым быһа. Иэҕим дии. Көрөөччү кыттыһар дилер студия стихайың. Алло. Алло. Үтүө киэһэнэ. Үтүө киэһэнэ. Үтүө киэһэнэ. Үтүө киэһэнэ Уйбаан туран тайап. Хомус аар саргаатырбыт, хомуһу баалаабыт ыччаттарга урай айхал буоллун диэн туран маннык санааларбын этэбин. Бастакытынан, 600 хомуһу бэлэхтээбиттэрэ. Ол хомус саха эригэр бэлэхтэммит хомус билигиҥҥи хомусчуттарга хайа эрэ саҥа туһалыыр дуо? Иккиһинэн, хаамай хомуһу аллаһалларга аатырдыбыт Отоев, Отоеву аатырдыга халаанысы буоллаҕа дии. Отоеву үйэтитиэххэ баар этэ эттэ. Тоҕо диэтигэр Отоевкут аргаанна музыкаҕа аан дойдуга эмиэ манна буолбукка сүрдээҕин махталы сүрдээҕин омуктарга кэрэ санааны эттэрбит киһи Отоев буолар буоллаҕа дии. Үсүһүнэн, Мин саныахпынан, хомуһу сибилиҥҥи бириэмэҕэ улахан аренаҕа таһаарааччы Уйбаан Егорович Хомус Уйбаан тоҕо диэтэргэ кини сүрдээҕин кини научнай психологиятын баһылаан бу норуокка сүрдээҕин биһирэбили ылбыт киһи буолар буоллаҕа дии эттэ. Онон Хомус Уйбааҥҥа бу хомус күнүнэн эҕэрдэлээн туран уопсай хомусчуттарга уопсай политикаҕа киллэрэн, Бу биһи саха хомуһа диэн ааттаан үчүгэй оҕус санаалаах алмааһынан дуу ханан да киэргэтиллибит сүө хомуһу оҥорун диэммин ааспыттаах передачаларга санааларбын эппиппин. Ол боппуруос бу биһи саха ыччаттарыгар, саха кэрэ кыргыттарыгар алмаастаах хомус баар буолуо дуо диэн. Ийэ Иван Лаврентьевич, махтанабыт. Махтал буолла. Быһаарыларбын этэн кэбиһэм. Туохха 600 кэриҥэ хомус диэн этэр чопчулаатаха 596 бу музейнай терминнээтэххэ единиц хранения эти туох хомус Фредерик Крейн диэн бу аан дойду бастакы били конгреһын фестивалын Америкаҕа тэрийэн ыыппыт киһи. Бу сахаларга наһаа улахан симпатиялаах киһи уоннаттан бу саха культуратыгар улахан фаната уоннаттан ону уопсайынан саха культуратын эрэ бакаан дойду хомустарын наукатын үрдээн улаханнык дириҥэппит уонна кэҥэппит киһи. Кини биһиэхэ ити чэ Уйбаан тылынан эттэххэ алта үчүгэй кэриҥ хоҥоһу бэлэхтээн турар. Биһи музейбытыгар кини бу хомуһун экспозицията бүтүн биир залы ылан турар. Үһүс залы итиннэ кини экспозиция бүүс бүтүннүү көрдөрүүгэ турар. Бу маннык улахан бэлэх бэлэх уонна эксклюзивный бэлэх диэххэ хайа даҕаны музейга араас кытанньык улахан ахсаанынан кэлэн турбатаҕа буолла. Спиден спиденестаап баран ити бу онну аҕалыыга кыттыыны ылбыт киһи спиден спиден. Ити бастакыта ити хомусчуттарга таттарыы диэтэ ити Үрдэ улахан федеральнай докумуоннар бааллар уонна музей музейи көрүү-харайыы докумуоннара бааллар. Онон хибээстээн ити экспонаттар бу туохха мээнэ тыытыллыбат экспонаттар уонна сэдэх экспонаттар быһыытынан сыаналаналлар. Иккис боппуруоһугар быһааран этэр буоллахха ти Оҕотоойоп Оҕотоойоп кэннигэр биһиги иллэрэ аһылтаныла бу аан туохха республика иһинэн туох Улахан муус устар диэн правительственное мероприятие ыытыллар. Бу мероприятиены республика, республика бу бэйэлэрэ айар талаанна ыччат дьоҥҥо диэн хомус туга секцията бар, онно күрэҕэ бар. Ол күрэҕин бу Бүөтүр оҕото баатынан ааттааммыт хыл нахсын ыытабыт. Онон чахчы итикини сөпкө бэлиэтиир, биһи кини бэлиэтээһинин кытары бары сөпсөһөбүт, уоннаттан кини үрдүк талааныгар биһи бары сүгүрүйэбит. Үһүс ити ааттаһына Хомус Уйбааҥҥа Иван Егорович Бу Иван Егоровичтаах ити Фредерик Крейн идеялара тапсыбата тапсыбатаабытылар бука виртуоз диэн өйдөбүл суох буолуо эбитэ буолуо. Өйтэххэ кинилэр идеяларын түмүгэр 91 сыллаахха ити бу проект үөскээн тахсар. Ити проект бу очотооҕу тэрийээччилэр ис кэпсэтиилэринэн Саха сиригэр конгресс ыытыллар эрэ түгэнигэр бу ыытыллыахтаах диэн ол оннук бэйэлэригэр кэпсэтии уонна сөбүлэҥ ылыммыттар. Ити сөбүлэҥ чэрчитинэн 91 сыллаахха 12 11 сыллаахха ыытыллар. Икки наградациятын аһал охон сүрбэлии сылга. Ону те биһиги те 19 сыллаахха наһаа элбэх хомусчуттартан этии киирбитэ. Чахчы сорох киһи бу тардар дьоҕура баҕата сүрбэ сыл иһигэр уостан химэлиэн сөп. Бу тэрээһини хос тэрийэргэ уонна ис даататын хайда эрэ кылгатыыны көрүнэргэ диэн. Онтон биһиги Үрбэкки сыллаахха Айсен Сергеевичка туруорсуу оҥорбуппут. Онуоха биһиги министерствобит даҕаны бу биһигини иилээн-саҕалаан правительствоҕа хайы үлэлэтэр Сергей Васильевич Местников даҕаны ити оргкомитетигин сүрүннээннэр бу үлэ үрдүк таһымнаахтык ыытыллыбыта. Ону ити тэрээһин холобура хүрбэкки сыллаах конкурс түмүгүнэн бу правительство таһымыгар быһаарыы ылыллан турар. 2021 сылтан ааҕан аны мантан антах тоҕустуу сылга биирдэ правительство таһымыгар республика бу международный мероприятием быһыытынан тэрийэргэ диэн. Мантан антах тоҕустуу сыл буолала биирдэ маннык виртуоз хомусчуттары талыахтаахпыт. Уонна хаха иһигэр. Четвер 2031 сыл. Дьэ, 31 сылга буолуо. Как раз итиннэ биһи 31 сылга сэрэйии быһыытынан этэр буоллахпытына тугу аан дойду международный конгресс фестивалын ылар ылбыт кэмэ кэлэр быһалаах. Ыраах булуҥтан эриэллэр дииллэр истиэххэҥ. Алло! Алло! Үтүө киһини. Бу үйэттэн үйэлэргэ мунньуллан оттон оонньонон кэлбит биир национальнай инструмеммит дьэ бу кэлэр кэнчээри ыччакка тирэх буолаары үлэлээн сайыннара сылдьар дьоҥҥо барҕа махталбын анаатаҕым буолуохтун. Ол анаан тураммын бэйэм бэйэм кыракый махтал хоһооммун ааҕан биэрэрбин көҥүллээн. Сырдык санаа кынат истиҥ иэйии аргыс. Үрүн күммүк хахха айылартан алгыс. Иэхситтэн арчы төгүрүччү харысхал, күн сырдыга арыаллаах, эрэллээх, эйэлээх олох аргыстаах, хаһан да уостубат убаастабылга уйдаран, бараммат махталы эркиннэнэн ситиһиилэргит сирдии арыаллыы турдунар, инники олоххо үрдүк аартыкка. Бараммат махталы, тиит мастыы чэгиэн доруобуйаны, тус олоххутугар чэгиэн чэбдик олоҕу баҕаран туран махталбын анаатаҕым буолуохтун. Махтанабыт. Бу саха инструмена сайдарын туһугар үлэҕит дөссө сыаналаах, дөссө үрдүк ситиһиилэрдээх буола турдун диэн махталбын анаатаҕым буолуохтун. Баһылай Бурсов булуҥ биһи харыһарытта 2022 сыллаахха дии бу кэлин ыытыллыбыт Дьокуускайга үһүс норуоттар икки ардыларынааҕы күрэххэ Варвара Степанова уонна Нарьяна Ринанто эһиги Эркин Алексеев. Уонна Эркин Алексеев үһүөн бу үрдүк аатыларга итиһилэммиккит. Биллэн турартан бу үрдүк ааты ыларга хас биирдии хомусчу дьулуһар буолуохтаах. Латта. Ол ыһылы кыратык ханаалык хараҕайах тылынан дии хайдах этэй бу үрдүк аакка тикси дьол буоллаҕа биллэн турар. Биллэн турар дьол. Хомус түмэлигэр уонна уһуйааччыларбар барҕа махталбын тириэрдэбин. 2022 сыллаахха бэс ыйын 17-18 күннэригэр үһүс аан дойдутааҥы виртуоз хомусчут күрэҕэ буолбута. Манна толорооччу теманы толору арыйыыта уонна техниката үрдүктүк сыаналаммыта. Ол туһунан бу Спиридон Шишигин уонна Альбина Михайловна эмиэ кэсиэхтэрин Бу түһүмэххэ бэлэмнэнэллэригэр кинилэр хас даҕаны били отборочнай түһүмэхтэри ааспыттара. Бу бастаан республика иһигэр, онтон ол чулуулартан талыллан бараннар эмиэ талыллыбыттара. Онно эрдэттэн били кинилэр хайдах толороллорун, айымньыларын төһө арыйаллары дьэ көрөн сыаналаан уонна сүбэлээн-амалаан хайааппыт. Ону аан маҥнай саҕалыылларын саҕана мин туохтан куттаммытым. Мин үөрэнээччилэрим бука бары тахсан эмиэ мин айымньыларбын эрэ толоруохтара диэн. Ону били кинилэр бэйэлэрин суолдарын-иистэрин, буочардарын булбут буолуохтаахтар буолла. Бэйэлэрэ туспа айымньыны айбыт буолуохтаахтар. Аха. Ону аан маҥнайгы турга киирсэллэригэр бары тахсан мин амньыларбын толорбуттара. Онтон дьэ итинник буолуохтаах эһиги бу бэйэҕит ис туруккутугар сөп түбэһэр олох туспа суоллаах истээх туспа буочардаах айымньыны толкуйдаан таһаарыҥ эһиги ол айымньы айааччы таһымыгар тиийбит буолуохтааххыт мин айымньыбын толорор буоллаххытына эһи үөрэнээччи таһымыгар сылдьаҕыт онтон бэйэҕит атын айымньыны айан таһаарар буоллаххытына эһиги дьэ айымньы айааччы үрдүк таһымыгар тахсаҕыт диэн Дьэ оннук сүбэлээн-амалаан кинилэр бэлэмнэммиттэрэ. Онтон дьэ били сыанаҕа тахсан толороллоругар бука бары эбэлэргэр майгыннаспат, олох атын туспа ураты тыыннаах айымньылары оҥорон толорбуттара. Онтон олох наһаа наһаа онтон үөрбүтүм. Уонна чахчы даҕаны дьэ кинилэр бу үрдүк үктэлгэ үктэммиттэр эбит, үрдүкү таһымҥа тахсыбыттар эбит. бэйэлэрин буочардарын булан эрэллэр эбит диэн онтон наһаа үөрбүтүм. Ити холобура айан айан толорууну холобура ирдиир үрдээх кутталлаах уонна пятнистаах пай түһүмэхтэр этэ. Олор историяны көрөр буллахына итинник былыргы хахалар барытын импровизатордар уосынан хаха хомусчуттар үксүлэр импровизатордар. Оларын ону били ордук киэҥ маассаҕа тарҕаппыт киһинэн били Лука Николаевич Турнин диэн этэллэр. Үрдүк сыанаҕа таһааран тарҕатыытын айан толоруу бу хайдах буолуохтааҕын иһин диэн. Онтон бу кэлиҥҥи кэмҥэ ити каноннар холобура бу Иван Егорович айымньыларыгар да көстөллөр, бу онтон кэлин кэннигээҥҥи бу хомусчуттар аҕа саастаах хомусчуттарга да барыларыгар көстөллөр. Билигин ол ирдэбиллэр ити улахан күрэх сүрүн биир ирдэбилинэн быһыытынан иин тураллар. Онуттан биир саамай кутталлааҕа диэн темалар бааллар этэ дии. Анал темалары Бу кумааҕы киһигэр маннык темалар сыталлар. Финалистар тахханнар бу мантан тута биири тиэрэ баттаан бараннар бу айымньыны билигин төбөлөрүгэр оҥорохсон бараннар ол айымньыны айымньы быһыытынан дьону сөбүлэтэр гына тардан биэриэхтээхтэр. Аны тута хоһуйуга туох диэн. Холобур оһуохай күрэхтэригэр тылынан хоһуйаҕын бу дии. Тылынан уус-ураннаан тылынан хоһуйдахха оһуохайга даҕаны тойукка даҕаны дьоҥҥо тиэрдэҕин бу тылгынан хоһуйаҥҥын дии. Онтон хомуһунан хоһуйуу диэн олус устук. Манна хаҥарбаккын тыл суох бу. Эн хомус дорҕоонунан бу айымньы аатын арыйыахтааххын. Ис хоһоону. Ис хоһоон. Уустук. Темалар. Таптал диэн баар этэ, таммах диэн баар этэ. Таммах баара да. Баара. Миэхэ эмиэ таммах этэ. Күрөөччүбүт истиэххэйиҥ. Алло. Алло. Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Бу Альбина Михайловна курдук аатырбыт хомуһу аан дойду таһымыгар таһаарбыт киһи бу титрин көрдөхпүнэ народный артист диэн аата суох эбит. Онон бу хомус аан дойду таһымыгар таһаарбыт киһи буоларын быһыытынан мин народный артист аатын ылыан баҕарабын. Үлэтэ өссө даҕаны күөстүү оргуйдун, норуотун өссө даҕаны үрдүк таһымҥа ааттата турдун. Уонна ити народный артист аатын ыларыгар диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Махтал Махтал. Үчүгэй этии буолла. Ити санаа хас биирдии саха киһитэ кыттыһар уолу диэн мин арбаҕалаабаппын. Варвара альбом таһарбытын. Аха, туохха? Цифровой. Цифровой. Ага. Ити Питерге уһуллубута. Мелодия. Ага, мелодия фирма генеральный директора. Олорен студиятын аата болна Бомба Питер диэн. Хэп. Ол иһигэр 2023 сыллаахха күһүн устууппут. Онна хүрбэ түөрт сыллаахха хаас үрэхтээппит. Билигин аан дойду үрдүнэн цифровой площадкаларга бар. Онно ото он 11 айымньы киирбититтэн аҥара хомус, онно аҥара ырыалар. Ити опыт хайдах этэ холобуранник Ити буоллаана бии буолна аан бастаан бу Айархаан группаҕа сылдьаммыт икки альбом устууппут дии. Икки альбом устууппут, онтон буона бэйэм 2007 сыллаахха соҕотоҕун эмиэ альбом уһултарбыппыт үлэбэр. Онно тоти хүрбэ үс сыллаахха хайааттаһааттардым. Ото ити туох-туохха кэлбитэ. Мила Кудряшова диэн режиссер киини документальный киинэлэри устар режиссер бу саха сиригэр кэлэн аҕыс документальный киинэни уһуллаһып. Ону ол «Кочующий музей» уонна «Арктика имя женское» диэн проектаах. Ол проегынан кыттан «Женский голос Арктики» диэн ол 2022 сыллаахха хобус аан дойдутааҕы виртуозтар конкурстара кэлэн документальный киинэ устубута. Үс хомусчут кыргыттар тустарынан Туяра Жиркова, Нария Ренанта уонна мин онно ол документальный киинэҕэ Күрэххэ параллельно күрэх бара турбута. Уһулбуттара. Ол киинэни көрдөрө Питергэ барбыппыт. Онно ол били баҕа санаабым курдук кэпсээтэҕим дии. Манна мелодия фирма баар. Мелодия фирмаҕа элбэх хаха ырыаһыттара уһуллубуттара. Гаврил Гаврильевич Колесов Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхону онно устубута дии. Ол иһин мин дьэ кыра баҕа санаам диэн, ото оннук баҕа санаалаахпын диэн эппиппэр ол Мила хата билэр эбит, ол генеральный директорын, оны тута онно эриэннэр наһаа үчүгэйдик хата өһөбүлэһэннэр, бартын устаннар бэлэмнээбиттэрэ. Туох диэн, Спиридон Семенович, ити этэбит хомус тыаһа дорҕооно атын диэн. Бытты. Маны хоту хомус ууһа бу толорооччуга хөп гына таба түһүннэрэн оҥорор түгэнэ бар да. Оннук. Анаан оҕордоҕуна быдан атын буолар. Ол иһин мин була били виртуоз буоларбар кимиэхэ Гоголев Егор Петрович диэн Бүлүү ууһугар өр хакаастаан көрдөһөммүн хомус оҥотторбутум. Ол иннинэттэн көрдөһөр буолламмын ол буолуон иннинэ үс хомуһу аҕалан баран оҥорон аҕаламаан тардан көрдүөбүтэ. Онтон үчүгэй баайы этигэн хомустартан биири талан ылбытым. Биир хомуһу, ол хомуһу буоллаҕына оонньоон тардан иһитиннэр диэбитигэр тардыбыппар өссө даҕаны туох диэтэ тупсарыахха наада. Сөп буолбатах диэн ону төттөрү дьэ баран фестиваль иннинэ аҕалан биэрбитэ. Анаан-минээн оҥорон. Ол ону тардыбыппар хадара Хомуһум дорҕоонун устун көтөн да барыах курдук турукка киирэр этим. Ол онно ол бу хомуһунан оонньооммун уонна хомустардаммын виртуоз буолбутум. Онтон бу баар онто кэнники Үлэххэ уктаха дьэрэбиккин Манна баар рукодер уонна концертерге тардааччы онно. Онтон ким кэнники Иван Кононович Холодильников. Олороочуларга үксүлэригэр үрүҥ уус хомус оҥорон биэрбит буолуохтаах. Ол анаан оҥорбут хомуһа быдан атын уонна мин хомуспар атын киһи таттаҕын аны ол хомус атыннык тыаһыр этигэнэ бүтэр да халын сөп. Онон оннук анаан-минээн оҥоруохха наада диэн уустарга куруук этэбин. Туохтаах дьарыктанар талааннаах эдэр ыччаттарга анаан-минээн хомуста оҥорон биэрин диэн оччону быдан атын. Мудан отун киһиэхэ дьайыыта быдан отун күүстээх үчүгэй хомустахар. Оннуга. Биллэн турартан арааһа көрөөччүлэрбит бу көрө истолороннор хомусчуттарбыт хомустарын тардан иһитинэрбэттэрэ дуо диэн арааһа күүтэллэргэ тэһэллэрэ буолу хэрийдэххэ дии. Онон тугум итэ дьүһүйэн көрдөрүөхпүт да. Күнтүрэн ба. Бары бииргэ дуу эбэтэр Э биирдилээн тартахпына бүгүн киһи бүппэт. Дьонун Киһи 5 мүнүүтэлээхпит, онон көрөөччүлэрбитин хаха дьонун 5 мүнүүтэлээх. Көрөөччүлэрбитин хаха дьонун кыратык үрдүөххэйиҥ. Бары тэҥҥэ Лоҕоттор болҕойуоххайыҥ. Таһаарбаккын да. Испирдиэн хаҕала. Хаҕала. Таһаарар. Оһоҕойда. Э, тут матыып атын тугу матыып тардыбаппыт. Спиридон Спиридоновичтан саҕалыахпыт. Аан дойду виртуоз хомучуттар бүгүн биһи биэрэбитер кыттыныллар. Күндү көрөшсөрбүт. Сэргээн көрбүкүтүгэр махтал. Дьэ доҕоттор. Олус үчүгэй. Туох диэн быт уоннаттан күндү көрөрсө биһиэхэ этэбит. Кэлэр нэдиэлэҕэ хэтиньэ тутус күнүгэр бу хаха киһи барда билэр буолуохтаах. Хомус күнэ бэлиэтэнэр. Онон бу тэрээһиннэргэ эһигини өссө төгүл ыҥырабыт. Онуттан арааһа онон түмүктүүрбүт буолуо диэбит. Оннук ахан. Опера балет театрыгар 30 жылаға биһигеттен те суббота күн куораппыт олохтоохторун, муннаттан куорат ыалдьыттарын барыгытын бу тэрээһиҥҥэ ыҥырабыт. Бу норуот бырааһынньыга тибээбит бэлиэтиибит. Бүгүн бу кыттыыны ылбыт дьоммут бүүс бүтүннүү бары онно бу үөрүүнү бары эһиэхэ нааммыт тэрийиэхпит. Уонна бу күн хомусчуттар эрэ буолбакка уустар эмиэ кыттыыны ылыахтара. Маны сэргэ бу хомус хомус педагогтара даҕаны, музей үлэһиттэрэ даҕаны бары кэлэммит бу тэрээһини эһиэхэ анаан тэрийиэхпит. Онон сүрүн биир үчүгэй түгэммитин ити бэлиэтээн ааһарабыт. Бу Кытай норуотун культуратын кытары билсиэхпит бу күн. Хомус мультикультурный инструмент диэн кини доҕотторо наһаа элбэх. Онон бу кини кыаҕа муҥура суоҕун оттон өссө биирдэ көрөн итэҕэйиэхпит диэн саныыбын. Буолар бириэмэтэ оттон биһиги былаанныырбыт курдук күнүс үс аҥаар чаастан опера уонна балет театрын те павильонугар үөһээ иккис этээһигэр итиннэ быыстапкаттан саҕаланыаҕа уоннаттан инньэ эмиэ кэнсиэртэр ыытыллыахтара онтон сүрүн торжественнай кэнсиэрэ киэһэ 5 чаастан улахан сыанаҕа ыытыллара былааннанар. Барыгытын күүтэбит. Махтанабыт бүгүн кэлэн биэрибитигэр кыттыны ылбыккытыгар, хомус туһунан үгүһү кэпсээбиккитигэр, ырдаппыккытыгар айымньылаах үлэни-хамнаһы баҕарабыт. Көрөөччүбүт суругунан түмүктүөм, хомусчу кыргыттарбыт кэрэлэрин сөҕө олоробун, бииртэн биир кэрэ Дмитрий Бестиновка Спиридон Спиридоновичка махтал. Бу курдук бары бииргэ тутуспутунан үлэлиэн-хамныаҕын, саха хомуһун сайыннарыаҕын, дьоҥҥо-сэргэ кэпсиэҕин тарҕатыаҕын диэн өрүбүттэр. Хэп, сөбүлэһэбит. Көрсүөххэ диэри доҕоттор.